Matou faafetai Tama i lou agaga ua matou te talitonu o loo i ai le mea nei Tama. Ina ia mafai ona matou avatu lou finagalo Tama, ina ia aoga i o matou olaga Tama. Ia avea o ni auauna mo lau afio. Ia tumau le viiga i lau afio, faafetai lou faaaogaina o le auauna Tama. Tumau le viiga i lau afio, ona o lou suafa Iesu. Amene ma amene. Faafetai alaala mai lalo. E faatalofa atu i si o tatou aiga i lenei taeao a talitonu ia, e le i faigofie foi le vaiaso ua tuanai. Talitonu ia, sa i ai ni faafitauli, o le tagata lava ma lana taua na fai, a. Ae faafetai i le Atua, ua mafai ona toe taitai mai le soifua ma le ola. E i ai foi nisi o tatou aiga sa faapea ona maua i mai o le tino, ae faafetai i le Atua, o lo o maua pea le avanoa e ola ai, a. Ina ua oso le mafuie i lenei taeao, a, ua mafaufau faapea, a oso nei le mafuie, ua uma ai i i ma tatou, a. O e mautinoa le mea e te alu agai i ai. O e mautinoa le mea e te alu agai i ai. Aga faafetai i le Atua aua o aso sa uma, taimi uma, e faamanatu lava le Afioga a le Atua. Lea foi la ua tatou i ai i lenei taeao, e mafaufau foi gale i le Atua ia e saofia ai. O le mafaufau foi lele, a faapea nei o e faataitaiga pei o au, a ou alu nei i luga o le laulauai ua ou faalogo atu ua ou fia ai lava. Ou te le toe ano i sau telefoni, ou te le toe fia talanoa, ou te le toe fia fai i se isi. Pau lava le mea, na o le ai lava. Leaga foi la ua e manaomia e au le ai. E oo foi la i i, ae tatou te omai lava tatou te fia ai le Atua, ke vaai e fafaga tatou e le Atua. Ae vaai foi la le taimi e tatou te ai ai, pe e le taitai umi ona tatou, a, pe afa itula, ia. A ova foi la, o le, o le mea tupu, ua gula. Ia na o le fia moe lava, ma galo ai le manogi o le meaai. Oh. Ae faafetai i le Atua. Se i sue ifo lau tusi i le Ieremia. Ieremia e 29. Ieremia 19, 29, a o lona fuaiupu 11. Ieremia 29, lona fuaiupu e 11. Ieremia 29, lona fuaiupu e 11. A ua maua, tatou faitau faatasi faamolemole. Auā o a'u nei, ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, o manatu i le manuia, ae le o le malaia. O lo o fetalai mai ai Ieova, e foaina atu. Amen. Fai mai le Tusi Faitau, auā o a'u nei, ua ou iloa manatu ua ou manatu ai ia te outou, o manatu i le manuia, ae le o le malaia, o lo o fetalai mai ai Ieova, e foaina atu ia te outou le iuga e i ai le faamoemoe. Amen. Fai mai lea o le ulutala le manatu ua faaautuina i ai manatu i lenei aso. O fea o i ai oe? O fea o i ai oe? A tatou manatu i le fesili faapea, o fea o i ai oe? E le mafai ona tali e le isi le tali a le isi. E te tali ae a tatou talanoa foi la i le upu lea, ona toe alu loa lea o tatou mafaufau i tua i le fetalaiga a le Atua na fai ia Atamu. O fea o i ai oe? Tele ia o le mau filiosofia ma le mau manatu e faauigaina ai le faitau faapea, o fea o i ai oe? Pei se faataitaiga foi lele faapea, faapea nei o au ma Mautele a, pea nei lea ua fai le ma tala Mautele o avatu, e piki oe i le Pak'nSave. Ta le fa, piki oe i Pak'nSave. Ta le fa utu le Pak'nSave. E le o i ai Ulusele i i. Ka loa lea vili. Fea ngai ke i ai? E mafai ona faapea mai Ulusele, sa ua si ou uso Filipo mai ma ke o i le KFC. Ma o loa lea i ai. A. Tusa pei se faataitaiga foi gale, ua le i ai le tagata i le mea na tuutala ai. Faapena uma le mea lea e fesili ai le Atua i. Ua le i ai Atamu, ua le i ai Atamu i le mea na manao i ai le Atua. Amen. Leaga na manao ia le Atua, ia manuia le tagata, ina ua uma ona fai le tagata, ona fai lea o le Atua, pule lava oe i mea uma. Ae tasi lava le laau e sa ona e pai ai. Ae ua leai Atamu, ua le i ai Atamu i le mea na manao ai le Atua. Na manao le Atua ia manuia, lea la e talanoa ai i. A tatou vaai foi la i le tala a Ieremia, o le tala lea Ieremia na fai i le vaega koe me lenga kafe i Papelonia, a. Lea na fai mai, ou te iloa e silafia e le Atua manatu e manuia ai lana fanau. O manatu i le manuia. Ma le iuga i ai le faamoemoe. Kau te le o mai i kau tafafao ai. Kau te le o mai i ngā faapasi o le taimi, kau te le o mai i ngā kau anga tatou o mai. Pe kau te o mai i tau te auauna i le Atua, e le gata la i totonu i, ma fafo atu i o. O le olaga e te ola i fafo, e le gata i totonu i, leaga e faiga e faafoliga i totonu i, ae ese foi la le olaga e ola i fafo. Ae ina ua fesili la le Atua, mai le Atua, Atamu, fea o i ai oe? Fai mai malo Atamu, ua ou iloa ua ou le lavalava. E le i faatoa le lavalava Atamu i. Faitau mai lava le Kenese 2 fuaiupu e 25 faamolemole sele. Tusa lea fai mai i, na le lavalava Atamu ma Eva, ma Eva. Ae o le mea na i ai, na mamā le mafaufau. Pure mind. Mea foi ngā le fai mai le Tusi Paia, a le liua outou faapei o le tamaitiiti, tou te le sao le ola e faavavau. Mamā le mafaufau. Ae ina ua agasala loa la i i, ua fai le mea e le i manao i ai le Atua, ma loa. Matua ma, ua lafi. Leaga foi o i tonu lava, o le mea lea lea ua va ai tatou, le sa va ai tatou ma le Atua. Le agasala. Le agasala. Ae faafetai i le Atua na toe afio mai Iesu, se i avatu oe. Se i avatu oe i le mea la i ai. Amen. Fai mai lea o le, o le, o le, o le manatu autu, o fea o i ai oe? O le fesili. E talia au ia ia au. E fai mai le Atua, Fenika, o fea ngai ke i ai? O e i totonu i i, po o e na o le faafoliga i totonu i i, ae ese le mea la i ai lou mafaufau. E i ai la taiala, ae ke le i talia la le fesili, aua e talia e oe. O lau lava mafuta i le Atua e ke iloa ai. Ae ke le i talia la le fesili, e i ai taiala ia e mafaufau i ai. Leaga e le pepelo ai se isi i luma o le Atua. E ke le pepelo ai i le mea lea. E ke le faafoliga i le mea lea. Aisea? Silafia e le Atua mea uma. Silafia lelei. Fai mai laia o le manatu muamua. E le oge faafitauli le tagata e le usitai i le Atua. Ne talanoa ai le, le, Ione, le Iona, Iona muamua fuaiupu e 9 ma le 10. E le oge faafitauli le tagata e le usitai i le Atua. Lea la e talanoa ai Iona, fai mai ia, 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 tama, ia, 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 ia le Atua Iona, alu se i tau i Nineva le mea lea ua tupu. Ae sola le tamaloa, ua le faalogo i le Atua. Ke iloa la, uma ona velo i lalo ma le sami, toe folo i le i'a. Oi. Faafitauli, tua atu le isi faafitauli, tua atu le isi faafitauli. Aisea? Ua le i ai le mea na manao ai le Atua. Ke iloa, na o lou alu lava, e manaomia lou alu e faataunuu le mea e manao ai le Atua. Se faitau mai le Iona, le Iona e muamua fuaiupu e 9 ma le 10 faamolemole. Ou te mataʻu iā Ieova le Atua o le lagi, o le na faia le sami ma le eleele matagitī. 11. Ia. Na latou fai atu ai lea ia te ia, E a le mea matou te faia ia te oe, ina ia malu ai le sami mo matou, aua ua tupu Ia, faafetai. Vaai le, vaai le, la e iloa lelei, la e, la e sola le tamaloa Iona, a la e sola malamalama. La e iloa lelei ia Iona lana, lana mea la e fai. E pei foi la o tatou faaolaina. So o se mea tatou te fai ina ia ua, ina ua uma ona tatou faaolaina, fai malamalama. Fai loa. Leaga foi o lea ua uma ona osi le lua feagaiga ma le Atua. O mea uma ia au, o aso o totoe, avatu ia te oe. Fai le Atua, ae toe folo lava oe i ou ala tuai na i ai. O le a la le mea e tupu? Faafitauli i tua atu o le isi faafitauli ma le isi faafitauli, e iu lava ina e oo lava i lalo. Fai mai le manatu lona lua, e iu i faigata le pepelo i le Atua. Le, le talanoa ai le galuega e 5, fuaiupu e 4 ma le 9. Tusa, o le tala lea, tatou te malamalama lelei i le tala ia Anania ma Safaira. Ina ua faatau le fanua, o laua e ona le fanua. Ae leaga ua o, ua, ua o ofo i le Atua. Na avifo, tusa, e, e i ai lava mea ia e kami i totonu o tala ia. Tusa, na avifo lava e le Atua le tagata se i faatau le fanua lea, se i vaai pe moi le loto o lea na fai ai le mea lea. A o le a la le mea na tupu? Na, na maua manuia, galo loa le ofo na fai i le Atua. Alu atu lava le tamaloa, oki i ina, uma mavae aso e tolu, toe alu atu ma le fafine, toe oki ai lava i ina. Na tanu faatasi ai le iga, aisea? Ua galo le ona manuia. Amen. Aua ne i galo. Leaga ua uma ona osi le tatou feagaiga ma le Atua. Ua uma ona e tu i luma i i fai atu le Atua e ofo atu lou ola ia te oe. Ae ina ua tatou maua loa manuia, sapi loa i manuia, galo le ofo na fai i o. Fea le mea o i ai upu na osi feagaiga ai ma le Atua? Leaga e le o se galuega e part time. taimi atoa, o lou olaga atoa, po o a la faafitauli e te lua fetaiai, ia e iloa lelei e te le o auauna i se tagata, o lea e te auauna i le Atua. Amen. Amen. Ae vaai la le mea na tupu. Oti tamaloa toe oti ma le fine. Ke iloa le mea e tupu pe a pepelo i le Atua. E te oti faaleagaga. O lou alu atuga lava e te alu atu ai lava ma e le iloa atu lava, na e toe oo lava lea i o, ke iloa la le mea e tupu, e aveese e le Atua mea na ia oe. E toe o ese uma lava mea manuia na ia oe, aisea? Ua galo le ona manuia. Ua galo le Atua. Aua. Aua ne i galo le Atua. Leaga ia tatou iloa lelei, ua uma lelei na faataatia e le Atua le alafua. Ua uma lelei na sau le Atua. Tapena lelei le mea mo oe ma au. Le a la le mea tau te alu ai ma tatou pei tau te tutasei foi ngale pei e tau faa a, pei e tau toe foi laitiiti i tua. Leai, alu uma ai le Atua. Fai mai lea o le manatu lona tolu. Foi i le Atua, aua ua na o Ia na te faamagalo ia te oe. Leai ma se mea e tutusa ma le loto e faamaulalo i le Atua. Pau lava lea o le mea e manao ai le Atua. Ke iloa le manaia ia o le tala a le tagata lea o Tavita. Ina ua agasala Tavita ia Patisepa, sau loa laia lea o Natano, sau lava le tagata o le Atua fai i ai. Fai ke iloa. E i le aai, sa i tagata e toalua. E mauoa le isi, ae mativa le isi. E i ai mamoe o mea uma e maua i le mauoa. Na o le tasi a lenei mamoe, sa faapelepele lenei tagata. E vaai e moe i lona fatafata. Tala lea a Natano lea e fai ia Tavita. Ai ina ua sau malaga le tagata. Manaomia se mamoe se i tali ai le malaga lea. Mai loa laia lea o le, o le mauoa, o e aumai le mamoe a tagata mativa se i fai ai le mea lea. Kasi lava lenei mamoe faapelepele ma mamoe tele ia i i. Ae aumai lava. Mai loa lea, fai mai la malo Tavita, mai, tatau ona oti le tagata. E tatau ona fasioti. Ke i le tamaloa Tavita i le fai mai o Natano, o oe. O oe lava lena. Le tele o mea na i lou maota, le tele o mea na iā oe, ae ke manao le ava uria na le toatasi lava. Sa faapelepele i ai lenei tamaloa. A o le a le mea na fai e le o Tavita? Ke iloa, ave i le taua, se i fasioti ai, ae maua e ia le ava uria. A le tasi lava lenei mamoe. Fai mai le Atua, a na faapea e le lava mea na ou avatua, ou te avatu uma ma isi mea. Malie o le loto. Ae ke iloa la le mea na tupu, na matuai faamaulalo a Tavita i. Na la e talanoa ai le 2 Samuele 22. 2 Samuele 22, fuaiupu 13 ma le 14 faamolemole se. Fai mai lea o Tavita ia Natani, Ua ou agasala lava ia Ieova. Ua fai atu Natano ia Tavita, Ua aveeseina lau agasala Ieova, e te le toe oti ai. Na o lenei, ua e faatupu mai le ʻinoʻino o e ita ia Ieova i lenei mea. O le mea lea e oti ai lava le tama ua fanau mai ia te oe. Amen. Ke iloa. A vaai nei le fuaiupu le, le fuaiupu lea mulimuli na faitau fai. O le mea lea matua matautia, ke iloa. Leaga a faaletonu tatou i i, o tagata e le talitonu i le Atua, e le ua atili ai na le talitonu. Aisea? Leaga foi o le oo a le tagata le auauna i le Atua, lea e faaletonu. O le a faafefea la na tatou o e talai le finagalo o le Atua i tua atu, pe afai e faaletonu tatou tonu i i. Vaai la le toele a le tamaloa o Tavita, faamaulalo ai le Atua. Na matuai anapogi i le taimi, aua, aua foi leaga, leaga mai ia Patisepa, ia Tavita. Ae na taia e le Atua le tama. Vaai la na matuai faamaulalo Tavita, matuai anapogi o mea uma na fai e Tavita, e faaali atu ai, leaga lea manao Tavita ia ola le tama lea. Ae ina ua iloa la Tavita ua oti le tama, tu loa i luga, toe alu. Alu a, taele, ai. Ke i auauna fai mai. Na mai le tama, ae alu, ae alu e, e, e anapogi ma fai uma mea uma. A lea ua oti, a lea ua e toe ai. E faafefea ona tupu le ituaiga mea faapea? Fai mai le Atua, e mafai ea e lau anapogi toe aumai le ola o le tama? Le mafai. Malamalama lelei. Kau ke malamalama lelei mea kau ke faia i le Atua. Au ke ofo i le Atua, lenei Atua i le alofa faapalepale. Malamalama lelei Tavita. Mai, e le mafai e lau agapogi po o a mea ou te faia. E le toe mafai ona toe aumai le ola le tama ua uma. Pau le mea, savali a, sa toe savali Tavita i luma, ai ke iloa, na o a faafitauli i le fanau a tamaloa. Ke iloa foi le isi aoga o le tala lea e sau i. E le o se mea e te vaai ai i se isi. Ke iloa le feau a le Atua, e le vaai ai le isi i le isi po o ai, a. E vaai lava le tagata ia ia te ia. Vaai foi au ia au. Leaga na aumai le feau e le Atua ia, ia Natano e tau ia Tavita. Faapea lea o Tavita, tau na oti le tagata na, o Tavita lea na sau i ai. E faapena foi tonu i ke iloa, e faaaoga e le Atua le tagata le i tonu i, se i tau le feau ia oe. A la e fai mai, le alii ia la lea, le alii, leai, faamaulalo oe i le Atua. La talia tatou e le Atua, ae ke iloa, pau le mea ki tuai. La lea ua tatou vaai suiga o le olaga lea ua i, e matautia le sau o le faafitauli. Amen. E matautia le sau o le faafitauli lea i ai. Mai loa laia lea ma le, e i le tusi a 2 Korinito e 9, fuaiupu e 9 ma le 10. Ke iloa. Ia e iloa foi faaaoga manuia ua mai le Atua. E isi tatou pe ua taaalo ai. A vaai la le fuaiupu lea, le tusi lea aumai i 2 Korinito 9, fuaiupu, la talanoa i le mea tau o le matamau. E lua upu, e ese le tau o le, e ese le mea tau o le matamau, ese le mea tau o le lima mau. O le lima mau, e te le fefoai. A o le matamau, e te foai i tagata. O manuia ua e maua, e te foai. O i gā tonu lava e iloa ai le tagata ua i ai tonu le tulaga lea e i ai le Atua. La e valaau mai le Atua, o fea na e te i ai? Silafia lelei e le Atua. Po o le a la lau tala e fai i le Atua pe te pepelo i gā, la e silafia lelei e le Atua. Mai loa laia o le mea lea, mai a te iloa a e manuia, e iloa gofie le tatou manuia, se filemu lava. Pe ai aga o le faalifufai ma le ki, ke vaai e ke fiafia, ke filemu, aisea? La e ke maua le olioli o le Alii. Po o a foi la faafitauli e oso mai totonu i le taimi lena, ke le popole i ai. Aisea? La i ai le filemu o le Atua i totonu ia oe. Sau loa laia lea ma le Isaia le 41 lona fuaiupu e 10 fai mai, Aua e te fefe, auā ou te ia te oe, auā e le pe, aua le fetepatepaai, auā o au o lou Atua, ou te faamalosia oe, e moni, ou te fesoasoani ia te oe, e moni, ou te taofi oe i lou lima taumatau, e i ai le amiotonu. Vaai le alofa o le Atua. E taofi oe le Atua. Leaga la e alofa le Atua iā oe, ke vaai manuia leaga maua i i. Matautia. Ke iloa la le point mulimuli a le ke manao e avatu. Ia e makapoto. Ia e makaala lelei leaga e poto tele tiapolo. Ke vaai ai le amataga i le taimi lea na sau le tiapolo, e le i sau a le tiapolo faapea e sese a lana tala na fai a Eva. Na fai sao fai mai, e moi, e moi. Leaga faalogo ai le tiapolo. E moi. Na fai atu le Atua e aua e te lua ai i le fua o le laau. Sau mautinoa le tiapolo. A ua mafaufau faapea, po o le mea ea, e a, o, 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 o nai fafine lava ia e tupu mai faaletonu a aiga. Faapea, leai. Manatua o le fafine, e tau o le itupa vaivai. A. Tusa na o le ivi lava le koneki ai le tamaloa o le fafine. Faapea, itupa vaivai. Ka loa lea, whanga le mafaufau i le Atua faapea, ah, po o le a le. Ka loa koe feliuai faapea, o mea e vaivai ai lou olaga, i ngā tonu e kili ai oe le tiapolo. I, e sao. A faapea e iloa le tiapolo e ke oki i mea tau tamaitai, e aumai ai ou luma. A, fe, a faapea e iloa e ke oki i le pepelo, e aumai ai ou luma. E leai se excuse i luma o le Atua. Ke le mawhai e whaia se excuse i luma. E mawhai e pepelo laka. Ai leai se excuse. Leaga e ke iloa le mea na tupu i. Tusa na sau le tiapolo, faaosooso Eva, Eva ia Atamu, leaga ai loa laau a. I le taimi la na afio mai ai le Atua, e le i faamasinoa le gata i i. Na o le pau lava le mea la na ave le gata, na o le faasalaga. A o ai la na faamasino i i? Eva, Atamu. Na na oso mai le tiapolo, toe oso ese, e tali la taua i le Atua. E ke kū lava la oe i luma o le Atua, e ke tali i le Atua. Fai mai, le a le mea ua e ai ai le fua o le laau na ou fai atu e aua e tago i ai. E faapena le olaga lea tatou te i ai. Na ona oso mai lava, ia vaai ai, ah, uma lava, me'i tiapolo, ae faafesagai loa la oulua ma faafitauli. Ia ma ka poto te loa, ia au, ou te malosi tele i luga o le mea lea o social media i le taimi lenei, ia, te vaai so o se mea, o Instagram mea uma lava. I le taimi la na ae mai ai le TikTok, ou alu loa lea i luga faapea, ou te fia alu ai i totonu i i, aua ou te fia talanoa, sa i ai la le mataupu lena a tamaiti lea o Jordan na fai, a, tamaiti na lea e aukilagi. Ou te fiafia la aua e faalogologo i le mataupu a tamaiti. Ou te fia alu la i totonu fai sou manatu, ae le mafai seiloga e maua lau 1000. A, seiloga e 1000 tagata e follow ia oe faatoa e oso i totonu i i. Ou alu la, add so o se isi, e vaai, o Initia, o mea uma, add, la e fia maua le 1000, a. Ae ke vaai la le taimi na ou oso ai i totonu. Ae ou alu ai i totonu faapea, a ia, fai la manatu. Ka la faasoso faapea, o le tele o kulupu la i ai. Me'i atu le isi kulupu faapea, ia, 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 soli, ola, matautia foi isi mea la e koe, me'i atu le isi kulupu, me'i atu le isi faapea, o leai la, pei lava la e oti ai au i. Eh? Ae vaai la i tagata ia na i totonu kulupu lea, na ona uma lava ke vaai ai i le isi vaiaso mai, o tou vaai mai le tagata lea. Tagata lea lea na sosola mai, mai, mai. Leaga e mafua mai i le mea lea. Ae vaai le poto o Satani e oso ma le mea tatou te fiafia i ai. E poto ia le tiapolo. Tusa e oso tonu mai lava le tiapolo i le mea la e spend ai le tatou taimi. Ae vaai la faapea, ah, la la, aua la tou te popole, la ia lau account i ina. Au se a, se a o ka alu ai. Ke a se loga taimi pa, ke lua. E tuu lelei lou mafaufau i le Atua. Ia e iloa lelei, lea e talanoa mai le Atua. So o se mea e ke faia, ke vaai ai le tonu lea na fai i a le tama lea, e toeaina lea o Anania ma Safira, na fai i le fale. A o la na faafofoga i ai le Atua. Pe ke fai ai tonu o lou potu, pe ke fai ai fea, pe po o fea, pe talanoa ai, la e faafofoga le Atua. O le fesili la, e te fia manuia i manuia o le Atua? E te fia manuia i manuia o le Atua? Leaga e te faalogo soo, o le manaia ia, o mea e faafetai foi i le Atua ona o lea e i ai nisi tonu i Fagalii sa o foi i le aoga pei la Rima. E manaia ia o le upu lea fai mai, a faapea e te manao i le, o le Bible result ea, e te alu lava la i le Tusi Paia. E te le alu se isi mea. E te alu lava, la e te lua faafesagai ma lau Tusi Paia 24/7. Ae ese a le mea spend ai le taimi ia. Ae ke iloa, aua ke popole. O lea e i ai le avanoa. A faapea e uma nei e faalogo atu lava, se e te faalogo ai i le Atua. Leaga a e faalogo i le isi tagata, e te toe foi ai i tua. Na ona e faalogo, ke iloa a e a e faalogo i a whangaka, tuu mea nga, ke vaai. E te alu alu ai i luma e faalogo atu e taia, e toe foi foi laia lea i tua. Manatua, o tatou, ina ua ave le tatou olaga i le Atua, fai mai, e le o toe ola au, a o Keriso le ola i totonu ia au. A faapea fai mai le Tusi Paia, a e ita, aua e te agasala ai, sao. A e ita, aua e te agasala ai. Ae fai mai loa le a faapea la o au ou te ita. A lea loa fai mai, fai mai, e le o toe ola la au. Aua la le toe ita. Leaga foi o lea ua uma ona e fai le Atua, e le o toe ola la au. A o Keriso, na i ai se taimi na ita ai Keriso. Keriso le ola i totonu ia te au. Amen. Na ou manatua ai le mea foi na fai atu ai, ia e iloa le manuia o le Atua. Ou manatua ai lea o le isi tamaloa na alu ai mai lana taavale. Alu mai le taavale okomeki. Ah, manatua le tamaloa faatoa ave taavale lava lea. Alu mai lana taavale okomeki. Toe fealuai ai. Pe lua aso fealuai isi tamaloa, ae toe vili o le fale taavale. Mai, malie lau susuga, e te ma toe avatu le taavale lea i totonu. Mai loa laia le fafine le, le talia telefoni mai. Aisea? Mai. O le taavale lea na aumai, e le fealuai i le po, na o le ao. Ae manatua la kia o le taavale, e i ai le N, soo ma le D. Ah. Tusa la la faapea si toeaina, o le D, o le day time. A o le N, o le night time. Ah. Ua fiu lava la si toeaina e tuu le kia i le taimi pe a pu. Fiu lava la si toeaina e tuu le kia i le N, e le alu le taavale. Pe a po, fai mai, toe avatu le taavale, leaga e le fealuai le taavale i le po, na o le ao. Ia e ola malamalama. E le o se Savaii ke le nofo fe mea sau ai le koi. Ke loa, ola malamalama lelei le Atua. Ke loa. Pei a se toagage o si lomatua faafeai. Faafetai le Atua. Ke loa. Ke le ia le avanoa na aumai e le Atua. Aua tou te manatu faatauvaa i le sau a le lalolagi le sau a le lalolagi. Lea ua oomi a le lalolagi kerisiano, lea ua se tamai gap a le ola i le kerisiano. A ua tele le lalolagi, ua ave le lalolagi. Ia. Ke iloa, a e faatamala ai la i totonu i le tamai gap lea, e te toe oso ai lava i fafo. A o Iesu lea ua latalata mai. Aua ne i galo ia tatou, so o se mea tatou te faia, e i ai lava le Atua. Tatou te le iloa po o le isi fesili lea o le faamasinoga lea o le a tatou tu ai i luma o le Atua, o fea o i ai oe? Oh. Ae lelei la le fesili mai o le Atua mai, lea ou te auauna ia te oe. Loto atoa, manatu atoa, o mea uma e avatu iā oe. Ae a fesili mai la le Atua mai, oi faamolemole ua ka faatamala, e leai le isi mea faapena. Na le pau lava le mea mai, na alu atu ia i fafo le mea o lo o i ai tau faitagi au. Aua ne i galo ia tatou. O le olaga atoa tatou te mu i le afi. Mea atoa lea totoe, tatou te mu i le afi pe a tatou faatamala i. E leai foi se mea e tau o se manuia lau malaga. Se lea sauni atu ai i lau malaga. E vai la e ke alu atu lava la e ke alu. Mautinoa lelei le mea e ke alu i ai. Ina ua e faalogo lelei ma e lagona le valaau a le Atua. Faafetai i le Atua ona o e, ia au foi ia. E le o se tagata foi sa malosi le ke iloa le mea ua fai atu ai. Aua te auauna i le Atua i mea seiloga e fai mai ai le Atua se mea ia oe. Mo'i ia. Po o le 5 tausaga talu ai, ou te le i faia e lou toalua le mea lea. Po o le 5 tausaga talu ai, na ou tatalo ai i le Atua faapea, a e aumaia se tamaitiiti ia te au, taimi atoa lea totoe o lou olaga, serve ai oe. Ke iloa? Nofo lava, fai mai le Atua, e le i lava lou maliu, lau faaolaina o oe. E le i lava le faaolataga lea na fai mo oe e te auauna ai mo au. Aua tatou te faatali se i fai e le Atua se mea, ua leva na fai e le Atua mea uma. Uma loa, ae apia mai lou Ke iloa, ua lava lea mo au. Ou te auauna i le Atua. Ke le o koe manao i se isi mea. Ua lava te le fanga le loko atoa mea uma. Ke lo mea nga fanga le a a mavalavala ngi mai pe le pe ua mamafa lou mafa. A faafetai foi la ia Elia ma Jamie. Faafetai ona le aumai o le avanoa. O fai ai ia Elia ma Jamie. Ai ai e ia ia tia lei maaiga. Pe ia lo complete le maaiga. O ke le iloa, po se kali le aumai le Atua. A faafetai le Atua. E kupu a e tia lei. Loa lelei. Nei loa lelei. E pau o le mea faafetai i le Atua. Ua ou tausi. Fagale mea uma, tai le Atua. Ua aumai le kali, pe le aumai la se tamaiti le Atua, ke le koe popole ai. Ua lava lea mo au. Ke loa e oo foi a tatou. La mea tau tatalo i le Atua faamolemole, aumai le mea lea, aumai le mea lea, aumai le mea lea. Ua uma ona fai e le Atua mea uma. E le soona aumaia foi la e le Atua, se leaga tago ai soona faatauga mea. Ola i mea ua maua i ou lima. Aua ke gaugau fua i mea e le o ia oe. Aua ke faakusatusa fua i le isi tagata. Ke vaai, a e ola i mea ua aumai e le Atua ia ke faalogo atu lava, ke fiafia. Ae a e tago foi la e fai mea i au oe a auala, afai e ke maua, e ke pologa ai. Ae afai e ke le maua, o le kaliga mai le Atua. O le kaliga mai le Atua. Leaga la e silafia e le Atua e te pologa, e le manao le Atua e te oo i o le mea la i o. Ae tago loa la e fai le isi auala vanga le pe ua pelo i le mea lea. E te maua le mea na, ae te pologa ai. Gata lou manao i mea ua tatou maua. Ah. Leai se isi mea. Ah, Iesu Keriso ua lava lea mo tatou. Tatou ola faamaoni i le Atua. Na vaai lea tatou te vaai i manuia o le Atua. Amen. O le feauga mo tatou. Pei ona ou fai atu i le amataga, e le umi. A tatou aai nei faiga le i meaai e aumai a le Atua, ke vaai ke faalogo atu e ke alu. Tusa pe na o le ulukala e ke alu ma taofi i le aso nei, e faamatala atu e le Atua iā oe i le situation na e ke i ai. Amen. Ia.